Hiăp Adai mơ̆ng hră Markô čih črăn 1, glông 29 truh pơ 39. Tơbiă mơ̆ng sang jơnum, Yêsu nao mơtam pơ sang Simôn hăng Andrê, hrŏm tŏm Yakôbê hăng Yôhan. Hmua Simôn tŭ đih yua kơ tuang ruă. Gơñu ruai mơtam hăng Yêsu Khua pô tơhnal kơ yă anŭn. Yêsu tơki nao mă tơngan ñu, rŭ ñu tơgŭ, tơlơi duăm ruă laih mơ̆ng ñu. Yă anŭn puih pơwang brơi kơ ƀing gơñu. Tơ tlam, lơ̆m yang hrơi lê̆ laih, arăng ba rai kơ Yêsu Khua djŏp ƀing pô duăm ruă, tŏm ƀing pô yang ngă, hăng abih ană kơđông pơƀut ƀơi anăp bah amăng. Yêsu pơsuaih lu pô djru duăm duăm ruă phara. Ñu pơđuaĭ yang sat lu mơ̆n, hăng pơkŏng ƀu brơi kơ ñu pơhiăp ôh, yua kơ gơñu thâo krăn ñu. Hăng mơguah dŏ mơmŏt, Yêsu tơgŭ tơbiă nao pơ sa anih hông kơdŭng, hăng iâu laĭ ƀơi anŭn. Simôn hăng ƀing pô dŏ tŏm tui sem ñu, laih ƀuh Yêsu, gơñu laĭ kơ ñu: Abih bang sem ih. Yêsu laĭ kơ gơñu: Nao bĕ ta pơ anih pơkŏn, pơ dŭm boh plơi jum dar, đah mơ̆ kâo pơhmư̆ brơi ƀơi anŭn dơ̆ng. Yua kơ anŭn yơh kâo mơ̆ tơbiă nao. Hăng ñu nao pơhmư̆ brơi ƀơi djŏp čar Galilê, amăng boh sang jơnum gơñu hăng pơđuaĭ yang sat.